adverbs in French. Coming up. Hello, my friend. My name is Claire, and I am here to teach you French with a smile. So, for adverbs, you start with an adjective and you add en at the end. So we are going to see several examples so you can see how it is formed. Very easy. Let's start. Je me promène tranquillement dans la forêt. I'm walking peacefully in the forest. So here, tranquillement, it comes from tranquille, tranquil, peaceful, calm. Tranquille, the adverb is tranquillement. Encore une fois, once again, je me promène tranquillement dans la forêt. Ensemble, je me promène tranquillement dans la forêt. Very good. Now, dirty, messy is sale. The adverb, salement. Les jeunes enfants mangent parfois salement, but we love them. Toddlers are sometimes messy eaters. Encore une fois, les jeunes enfants mangent parfois salement. Ensemble, les jeunes enfants mangent parfois salement. Very good. Tender, tendre. The adverb, tendrement. Okay? Tendre, the adjective. Tendrement, the adverb. Il m'embrasse tendrement. He hugs me tenderly or he kisses me tenderly. This is very interesting because embrasser, in that verb, there is a word bras, which means arm. And the first sense of embrasser means to hug someone, to put the arms around someone. But it evolved, and today the meaning of embrasser can also be, and it is most of the time, to kiss someone. Embrasser. Encore une fois, il m'embrasse tendrement. Ensemble, il m'embrasse tendrement. Very good. Soft is doux. The adverb is doucement. Elle chante une berceuse doucement. She softly sings a lullaby. Encore une fois. Elle chante une berceuse doucement. Ensemble, elle chante une berceuse doucement. Excellent, my friend. Quick is rapide, the adverb rapidement. Il a appris l'italien rapidement. He learned Italian rapidly. Encore une fois. Il a appris l'italien rapidement. Ensemble, il a appris l'italien rapidement. Very good, my friend. Now, beautiful is joli. The adverb, logically, joliment. Joli, joliment. And by the way, logique, logiquement. Okay, let's do the sentence. Vous avez joliment décoré le sapin de Noël. You decorated the Christmas tree beautifully. Encore une fois, vous avez joliment décoré le sapin de Noël. Ensemble, vous avez joliment décoré le sapin de Noël. Excellent job! Fort, strong, loud. The adverb is fortement. Ils ont appuyé fortement sur la sonnette. They rang the bell strongly. So here, sonnette, it's not like the traditional bell for which you can see a photo. Traditional bell, a bell is une cloche. Une sonnette, this is a bell for a house or a flat. Okay? Encore une fois, ils ont appuyé fortement sur la sonnette. Ensemble, ils ont appuyé fortement sur la sonnette. This is why the second photo is a finger, because you ring a doorbell with a finger. Okay. Proud, fier. And the adverb is fièrement. Elles ont fièrement annoncé leur victoire. They proudly announced their victory. Encore une fois, elles ont fièrement annoncé leur victoire. Ensemble,
elles ont fièrement annoncé leur victoire. Good job! Keep it up! Shy is timid. And the adverb is timidement. Il l'avait timidement demandé en mariage. He shyly asked her to marry him. So you notice here that the verb to ask to marry is demander en mariage. Encore une fois, il l'avait timidement demandé en mariage. Ensemble, il l'avait timidement demandé en mariage. Very good, my friend. Cautious is prudent. The adverb is prudemment. Notice here, my friend, that I say prudemment even though it is written E-M-M-E-N-T. Vous conduisez prudemment. You drive cautiously. Encore une fois, vous conduisez prudemment. Ensemble, vous conduisez prudemment. If you want to know why there is E-M-M-E-N-T, it is because prudent ends with E-N-T. If you have an adjective with A, for instance, shiny, brillant, B-R-I-L-L-A-N-T, then the adverb is going to be brillamment, A-M-M-E-N-T at the end. So it depends on the adjective. Ok, encore une fois, vous conduisez bruyamment. The next one, bruyant, loud. The adverb is bruyamment, and this is a perfect example of what I just said. Bruyamment. Here we have A-M-M-E-N-T. Loudly. Nous n'avons pas refermé bruyamment la porte. We did not loudly shut the door. Encore une fois, nous n'avons pas refermé bruyamment la porte. Ensemble, nous n'avons pas refermé bruyamment la porte. Very good, my friend. Let's continue. Tu m'as très gentiment conduite à l'aéroport. You drove me to the airport very nicely. So, gentil, gentiment. Encore une fois, tu m'as très gentiment conduite à l'aéroport. Ensemble, tu m'as très gentiment conduite à l'aéroport. Very good! My friend, I am available for one-to-one lessons. The link is below. I teach on Preply, and I see you very soon on French with a smile. Bye-bye!